18, Rubén López. 20, Alberto Gil. Lo intenta despejar un defensa y se mete dentro de la portería. Lo vamos a celebrar con Noel. El gol del Tenerife lo marca Noel. A pase de Dani Fernández llegó el primero.